Hnub no yog lub 8 hli vas thib 23, hais txog tus niam Npliaj Yob, hais rau koj tias koj xav kom kuv los tham koj tas li tas li mas koj thiaj nyob tau. Yog li ntawd kuv thiaj yuav tau los tham koj. Mas kuv hais rau koj hais tias cov lus no kuv tseem tsis tau cem koj os. Hnub no kuv lub siab tseem txias txias, kuv tsis tau cem koj. Tiam sis mas kuv ceeb toom rau koj hais tias koj pheej mus hais txog koj cov kaus loos nees, kaus loos nyuj, kaus loos twm es nyob rau tim teb chaws Amelikas tim no na. Cov no ces thaum nyob tim koj ces ua hau hla naj khoom tuaj txog teb chaws no ces tuaj kov qaug xwb os. Koj tsis txhob hais txog na. Hais txog tsam kuv hais lawv ces lawv ho mob mob siab es thaum ntawd ces yog tim koj na, niam Npliaj Yob na. Hais li no rau koj xwb na. Tsis tas li ntawd los koj tseem mus hais txog koj tus niam tais Hmoob Nplog na, tuaj nyob teb chaws no, nyob tsis thwj kev cai na, ntaub ntawv tag lawm ntev na, tuaj nyob ua zog txiav xa nkaus xwb. Twb yog peb cov Hmoob Meskas siab zoo dhau na niam Npliaj Yob na. Kuv hais rau koj tias yog Hmoob Meskas siab phem li Hmoob Thaib Hmoob Nplog ces koj tej niam tais no nyob tsis txog tav no, lawv twb tsis tau nyob tim peb no. Qhia no rau koj xwb, koj txhob mus nrhiav nrhiav lawv na. Koj pheej mus nrhiav lawv, lawv nyob lawv chaw kaj ntug, lawv ruam ruam lawv tsis paub na. Lawv twb tsis xav txog tias yog lawv tuaj nrhiav kuv no teeb meem yuav zoo li cas rau lawv na. Koj pheej mus hais kom lawv tuaj nrhiav kuv dab tsi na, pheej kom lawv hu kuv dab tsi na, kuv twb paub tag na niam Npliaj Yob. Hais li no rau koj xwb, seb koj tau nyob ces kav tsij kov koj yav qws txob xwb na. Es koj tsis txhob mus thab tus ub tus no mus hais koj cov kaus loos nees, kaus loos twm, kaus loos nyuj na. Tam sim no lawv los laus na, qhia koj hais tias lawv los laus lawm, lawv twb yuav tuag na. Es koj pheej mus thab tsi lawm, koj mus thab lawv tiag tiag ib ntsis lawv tuag lawm na, es thaum ntawd koj ho yuav ua cas na? Kuv hais rau koj na, qhia zaum no kuv hais, lawv los laus zoo nkaus li tsob ntoo ntawm no lawm na, tuaj ntxhuab taws lawm xwb na, twb yuav tuag mus na. Tiam sis yog tias koj tsis txhob thab plaub es lawv nyob zoo zoo lawv tsis thab plaub ces peb yeej tsis cem lawv thiab os, yeej tsis sib ceg na, vim peb puav leej yog Vaj Pov cov neeg na. Tiam sis yog tias koj pheej thab no ces ib ntsis lawv tawm tuaj lawv tsis paub ces lawv tawm tuaj ces thaum ntawd ces kuv yuav nqa taus muab tsob txwj ntoo laus no ntov kiag ces tsob txwj ntoo laus no npau nrov poog ces thaum ntawd koj yuav tsis muaj kaus loos nees kaus loos twm lawm na, kaus loos nyuj lawm na, niam Npliaj Yob. Es kuv hais li no rau koj na, lawv nyob lawv chaw kaj ntug lawv tsis paub koj qhov niag chaw tsaus ntuj na, tim koj ob txoj niag plaub puab ceg xwb mog. Koj ob txoj niag plaub puab tais na, ob txoj niag ntawd tsis zoo na, thiaj mus nrhiav teeb meem niaj hnub no thiaj tau sib ceg li no ntag. Hais li no rau koj xwb os, kom koj coj kom zoo me ntsis na. Koj tsis txhob mus nrhiav teeb meem, koj xav tias kuv tsis paub koj tej tswv yim no. Koj tej tswv yim koj kuv paub kawg mas. Koj mus hais koj tej nyuag txheeb nyuag ze, tej nyuag pog nyuag yawg niam tais yawm txiv, kav tsij hu tuaj na, kuv mas kuv kis tsis txog kuv kwv kuv tij kuv neej kuv tsav os. Tiam sis koj xav xav hu kwv hu tij tuaj ces kav tsij hu tuaj na, kuv tsuas xyeej tsawg tsis xyeej coob li os niam Npliaj Yob os. Hais li no rau koj xwb, yog koj tseem xav tias tsis tau txaus siab ces tawm tuaj na. Tawm tuaj ces wb mam li tham ntxiv os. Hnub no kuv ceeb toom rau koj tias koj puas xav hu koj cov kaus loos nees, kaus loos twm, kaus loos nyuj ntawd tuaj thiab, hu koj tus niam tais tuaj thiab, es kuv muab hu kiag tub ceev xwm muab nws ncaws kiag kom los mus tsev, tsis txhob nyob nyob, peb twb ntxub peb twb tsis xav ntsia, tiam sis mas vim rau qhov tias peb yog Hmoob Meskas peb tsis thab plaub li nej, yog lawv tsis thab peb ces peb yeej tsis thab na. Es kuv hais no rau koj tus niam Npliaj Yob xwb, es kuv tsis muaj sij hawm thiab ces ntsib koj li no xwb, mam li ntsib koj dua lwm daim.